Ihi, azul fell-awen. Aql-aken-id di lmaɛesra n warraw Lḥaǧ Saɛid Uqasi, la famille Azam, di taddart n Bugni Geɣran. Alors, ass-agi ad wen-d-sfehmeɣ amek i neẓẓad azemmur. Segmi ara t-id-awin ikelyan-nneɣ, wagi i d-ileqḍen si lexlawi, ḥaca ma ssufɣen-t syagi sɣur-neɣ d zzit. Donc, tamezwarut mezwura, ma ad leqḍen akkenni azemmur, ad t-id-ssiwḍen ar dagi, swa ad t-id-nessiweḍ nekkni d le transport-nneɣ, swa ad t-id-ssawaḍen quotidiennement, kul ass ayen ileqḍ ad t-id-yawi, nesɛa dagi iɛricen, d wigad-agi i d-yesrusun azemmur-nsen, ils sont numérotés, kul yiwen s numéro-ines. Voilà. Mbeɛd syin akkin, swa nɛawen ad t-id-nawi nekkni, swa ad t-id-awin ikelyan-nneɣ ar dagi. Ad t-nettektili, donc, s lmizan, nteggar sin iqenṭaren, u neqqar-as ṛṛemya, une fournée, neɣ une jetée, neɣ akken wen-ihwa semmit-as. Neqqar-as nekkni ṛṛemya, tettawi 12 iqenṭaren, nesɛa-yasen lmizan deg ibidunen, nettawi-ten s afrac. C'est un broyeur. Afrac, c'est le broyeur, anda i yeẓẓad uzemmur. Donc, ad nruḥ tura s afrac, sani ɣer nteggar azemmur, s wacu nteggar azemmur-agi. Aya, aya. Donc, c'est bon. Bon, tura aql-aɣ zdat ufrac. Bon, atan yeḥbes. Nḍegger déjà yiwet n ṛṛemya ar daxel. Je vais mettre en marche ifracen-agi, ad ten-sselḥuɣ, attan yiwet daxel. Ad awen-d-weṣfeɣ lketya-agi yellan daxel-is, amek yella. Tura aql-aɣ ad ceɛleɣ. C'est bon ? Ouais. Alors, parce que des fois, di la vidéo-agi, donc, on est obligé ad nseksi, ad nseksi amutur, ad neḥbes iɣuraf. Nniɣ-awen llina ad nettektili la fournée, aḥna dagi deg ibidunen. D wagi, d tagi umi qqaren ṛṛemya, 10 ibidunen, et l'équivalent de 2 quintaux. Donc, wigad-agi, mi d-ɣli tagi, mbeɛd, axeddam ad iḍegger ṛṛemya-agi tis snat. Tebɣa ad tt-id-nesseɣli tura? D'accord, ad tt-id-nṣubb. Ruḥ, uqbel ad d-ɣli ṛṛemya-agi, uqbel, nettarra-yas aman yeḥman, aman à une température avoisinant les 80, 90 degrés, bac kini il va diminuer tasmuḍi n urekti, c'est-à-dire il va tiédir, il va ramener la température de la pâte-agi, arekti-agi yellan daxel-agi, il va la ramener aux alentours de 24, 25 degrés. Ad d-tuɣal la pâte-agi yellan dagi. Donc, tura axeddam ad d-iseččar ibidun-nni n waman yerɣan. Aha. Et anda akka ibedd akkagi, c'est la chaudière. Tura nruḥ ad tt-id-nwali. Nruḥ ad tt-id-nwali, mi yak, arwaḥ. Hadi qqaren-as la chaudière, neɣ nekkni s teqbaylit d aqaẓay, nḥemmu deg-s aman. Voilà. S wacu i t-nessaɣay uqaẓan-agi, s umegruc, c'est le grignon s trumit. D ayen i d-nettekkes seg winna, mi ara yeɛṣer uzemmur, quand c'est pressé, ad d-ikkes, ad t-nejmeɛ akkagi, d win i nesserɣa, d wagi d le combustible-nneɣ, d wagi nesserɣa yakk ccetwa complet, d wagi nesserɣa. Voilà. Voilà, donc tagi d lmaɛṣra traditionnelle. Truḥu, nessexdam-itt s tquftin, c'est des scourtins s trumit. Tesɛa trois phases principales, le broyage, le pressage, donc ad yeẓẓed uzemmur, ad ipressi di la presse, ad t-neɛṣer, u ad iruḥ ɣer teḥḍunin-agi, bac kan ad ters dinna zzit, c'est la décantation. Din i tettrusu zzit, nettɛawan-itt ciṭuḥ s waman yeḥman, bac kan ad ters. Donc dagi, aql-aɣ neqqel tiquftin, u wagi ad d-nsekkes seg-s, qqaren-as amegruc. Lɛeslama-inek. Lɛeslama-inek. Lɛeslama. Ça va, labas, bxir. Ok. Tura mbeɛd ad awen-d-sneɛteɣ amek i tent-nettɛemmir. Ma ad nṣubb akk tiyna seg ufrac, amek i ttɛemmirent tquftin-agi, daɣen bac ad ɛeṣrent. Ça va, monsieur Ferrandi, labas? Alḥemdulillah. C'est bon, la séquence-agi, c'est bon. Nɛam? Mazal. I winna timeqqranin yak? La, la, ulac ara tt-id-yawi. Ixeddam-nteɣ. Axeddam ulac ara t-id-yawi? Ulac ara t-id-yawi. Ulac ara t-id-yawi si lexla, mani? Dinna kan, tura uxxam, tura uxxam kan-ines. Ah, ouais. Donc nɛemmer tiquftin-agi. Ḥta nheggi la presse. Tura ad npressi. Ad nruḥ d ukessar. Ad rreɣ la presse en marche. Donc la presse, elle est en route. Ad nespressi azemmur jusqu'à 250 bars au centimètre carré. Voilà, il y a un manomètre dihin, mais pour 250, yekfa leɛṣir-ines. Mbeɛd, ma tettaɛṣar akkagi, après la prochaine étape, donc le jus-nni ad yeɣli ɣer le bac de décantation-agi. Voilà. Tiḥḍunin i s-neqqar nekkni s teqbaylit. Tamezwarut-agi d-yeɛṣren akkagi, atta juste à côté à droite. Tura tagi atan nerra-yas aman iḥman pour aider la décantation, bac ad tt-nɛawen ad d-terr zzit sufella. Mbeɛd tura ad twalim ad tt-id-ɛemmreɣ s abidun. Voilà. C'est bon ? Nekkini deg yiḍ, ruḥeɣ ɣer Fransa. Bon. Voilà, donc, imi d-ɛemreɣ zzit-agi s teḥḍut. La saison-agi 2020-2021, ixuṣ aṭas uzemmur. Donc, on traite même des petites quantités comme tagi. Akken yal abrid yeɛǧeb. Donc, ɛemreɣ-as-tt-id. Ad tawi ṣṣeḥḥa d lehna fell-as. Ad tečč ṣṣeḥḥa d lehna. Voilà. Aya sahla, aya sahla. Aya. À la saison prochaine, inchallah. Inchallah. Aya sahla. Aya. Ad tebɛed.